Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, dhinèng panèka, panèka fasol, wa alaika bizzuhdi fid dunya. Bân nettebbhâna sampèyan bizzuhdi fid dunya kalabân tapa è dhâlem dhunnya. Fa innahu basyirus sa'adati, karana saongghuna tapa è dhâlem dhunnya panèka ngèbâ kabhâr kaontongan. Wa mudhhirul inayati, bân panèka materrang partolonganna Ghustè Allah. Wa unwanul wilayati, bân panèka tandhâ narèma kawâliyân dhâri Ghustè Allah. Wa kama anna hubbad dunya ra'su kulli khati'atin, kadzalika yakunu bughduha. Wa kama anna hubbad dunya ra'su kulli khati'atin, kadzalika yakunu bughduha ra'sa kulli tha'atin wa hasanatin. Bân akadhiyâ saongghuna lebur dâ' ka dhunnya ka'dinto modhâlla, ka'dinto modhâlla bhân-sabbhân kalopodhân, akadhiyâ sè ètotor bâdâ ponapa bâji' dâ' ka dhunnya, ka'dinto modhâlla bhân-sabbhân to'at, wa hasanatin, bân kabhâghusân. Wa yakfika muzhidan fid dunya annallaha ta'ala sammaha fi iddati mawadi'a min kitabihi mata'al ghururi. Bân cokop dâ' ka sampèyan tèngkana madhâddhi tapa sampèyan è dhâlem dhunnya. Ponapa saongghuna Ghustè Allah Ta'ala ka'dinto anyamaè pasèra Ghustè Allah dâ' ka dhunnya è dhâlem bitonganna bânnya'-bânnya' tempat, è dhâlem bitonganna bânnya'-bânnya' ayat dhâri kètabbhâ Ghustè Allah, mètong mata'al ghururi, mètong dâ' ka bhârâng katèpo. Wa qala Al-Hasanu rahimahullahu ta'ala, bân adhâbu pasèra Imam Al-Hasan rahimahullahu ta'ala, "Mata'ul ghururi ka khadratil bustani wa la'bil banani." Dhinèng sè anyama mata'ul ghurur, bhârâng tèpowan, panèka akadhi bhiruna kebbhun, wa la'bil banani, bân nan-maènanna na'-kana'. Qala Syekh Abu Thalibin Al-Makkiyyu, adhâbu pasèra Syekh Abu Thalib Al-Makki rahimahullahu ta'ala, dhâbuna mata'ul ghururi, dhinèng mata'ul ghurur, ismun lil jifatil maitati, panèka nyama èkaandi' bhâbhâthang, sè bhâbhâthang, bhâbhâthang sè matè. Dhâddhi, tapa è dhâlem dhunnya ka'dinto, ca'èpon kè musannif bisa mangghi dâ' ka abâ' tandhâ kabhâr bhunga lagghu' ollè kaontongan neng è akhèrat. Tapa ka dhunnya ka'dinto bânnè ta' andi' ka dhunnya, bhunten. Karna dhunnya ka'dinto mesthè bâdâ. Bân dhunnya ka'dinto mesthè èangghuy bân abâ'. Saèngghâna dhunnya ka'dinto maso' lacang untuk bisa ngaollè dârâjhât neng è akhèrat. Dhâddhi, tapa è dhâlem dhunnya ka'dinto sè maksod èngghi atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' ghântong dâ' ka dhunnya. Bâlem tanto orèng sè bânnya' artana ka'dinto ta' tapa, jhughân bâlem tanto orèng sè ta' bânnya' artana èkoca' tapa. Coma manabi tandhâna kadhi ka'dinto. Tandhâna tapa dâ' ka dhunnya, ca'èpon sabâgiyân ulama, syukrul maujudi, ka'dinto nyokkorè sè bâdâ, wa tarku thalabil mafqudi, bân adhingghâl nyarè sè tadâ'. Dhâddhi sè bâdâ ka'dinto èangghuy, sè tadâ' ka'dinto èngghi ta' èsarè. Artèèpon, Neng è urusan nyarèna bhâdhân kaulâ sareng ajunan dâ' ka dhunnya ka'dinto èngghi bânnè nandhâ'aghi lèbât ka dhunnya, bhunten. Èstona ka'dinto bâdâ neng atèna bhâng-sèbhângnga. Bahkan Nabi Sulaiman alaihissalam ka'dissa' termasuk nabi sè kaya, ka'dinto palèng tapana manossa, termasuk palèng tapana manossa dâ' ka dhunnya. Èngghi manabi tora untuk noraè abâ' ka'dinto ponapa termasuk orèng sè tapa dâ' ka dhunnya otabâna termasuk orèng sè lebur dâ' ka dhunnya. Ka'dinto manabi è bâktona kaèlangan otabâna è bâktona padâteng. Manabi è bâktona padâteng, dâtengnga arta. Neng è atè ka'dinto ta' terro èkaonèngana orèng. Pas è bâktona kaèlangan arta, neng è atè ka'dinto terro èkaonèngana orèng. Maka berarti ghi' termasuk lebur ka dhunnya. Samangkèn misalla ollè pangaselan saarè 1 juta, èngghi. Sobung essep. Essep, makettek. Ka'dinto mah tandhâ-tandhâ, ya, tandhâ gitu. Tandhâ-tandhâ apa diri. Dhâddhi ollè pangaselan saarè 1 juta. Maka ka'dinto essep. Bahkan mon bisa binè sè kèra ta' onènga. Èngghi. Apa-napa? Bânnya' parètongan, bânnya' tong-bètongan, kan. Tapè coba èlang samangkèn 100 èbu. Èlang pèssèna, èlang è dompet 100 èbu. Ka'dinto insyaallah sabâjâna ngèdhing. Status bâdâ ghânèka neng WA. Dhâddhi pèssè 100 èbu èlang. Tapè mon ollè pangaselan 1 juta adâ'. Sobung. Ka'dinto berarti mon kadhi ka'dinto berarti abâ' ghi', èngghi kodhu ngako. Kodhu ngako, ya. Ghi' bâdâ lebur ka dhunnya. Èngghi. Èngghi, anyar-anyar, ta' apa, ya. Ghi' bâdâ lebur ka dhunnya. Ca'èpon neng è ka'dinto katerranganna termasuk parkara sè bisa matapa bhâdhân kaulâ bân ajunan ka'dinto, dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, dhunnya ka'dinto èsebbhut mata'ul ghurur, bhâdhân tèpowan. Katonna mabhunga, tapè sampon ètabâng-tabâng ghun-paghun bhâi. Èngghi. Neng sèttong bâkto ka'dinto pernah mangghi carètana Kahlil Gibran. Kahlil Gibran ka'dinto, nè, apa, aghuru èngghi, aghuru dâ' ka, ta' onèng ghuruna masih apa. Dhâddhi Kahlil Gibran ka'dinto èpakon nyarè kembhâng sareng ghuruna. Dhâddhi, jhâ' mongghuwâ dâri ka'dinto ka masjid, bâdâ tompowanna kembhâng macem-macem. Ca'èpon sè ghuruna, sampèyan mangkat dâri langghâr panèka ka masjid. Sarè kembhâng sè palèng lebur ka sampèyan. Ca'èpon sè ghuruna. Mon sampèyan nemmo kembhâng sè palèng lebur, petthèk ghânèka abâli ka kaulâ. Mon sampèyan ta' nemmo kembhâng sè lebur, dhâddhi mon sampèyan nemmo kembhâng sè lebur, misalnya kembhâng sè lebur teppa' loros sabut èngghi. Dhâddhi napa' kabut, petthèk, abâli kanja polè ka langghâr. Mon ta' nemmo terros sarè sè lebur. Kèng mon talèbât dâri sè lebur, sampèyan ta' ollè abâli polè. Misalnya sampèyan neng èngghut sè lebur, ternyata napa' ka peddhuna sabâ mon neng è lao'. Dhâddhi, "Engko' bisa lebur, ta' ollè abâli polè," ka'dinto. Ca'èpon sè ghuruna. Èngghi. Ponapa tojjhuna ghuruna ta' èpangghi, ya? Pokokna soro nyarè kembhâng aja ka'dinto. Sampon èlakonè sareng Kahlil Gibran, mangkat dâri langghâr, conto, ya, main. Conto langghâr open, meneh Kahlil Gibran. Dhâddhi, sampon èlakonè, ka'dinto, mangkat sampè' napa' dâ' ka masjid. Ta' mangghi sè lebur. Ta' mangghi sè lebur. Palèman kanto, dhâddhi palèman ka langghâr, aparèng onèng ka ghuruna, ètanya'aghi, "Nemmo sè lebur?" "Nemmo, kajâna bâdâ neng è, anu, nga'-tengnga'an ka'dinto," ca'èpon sè Kahlil Gibran. "Matè kala'." Kan ta' èkala' sareng kaulâ. Mè' bâdâ sè liburan polè. Maksudnya, ca'èpon sè Khalil Gibran. Oh, èngghi. Cara ghânèka dhunnya, ca'èpon sè ghuruna. Dhâddhi dhunnya ètabâng-tabâng sampèyan katon mabhunga, mon ano rèya katon mabhunga. Sajân teng bârâmma ka'dinto. Èngghi ka'dinto conto lebur ka dhunnya sè ècontowaghi sareng Khalil Gibran sareng ghuruna. Manabi carètana ulama salaf ka'dinto, sè èpangghi bhâdhân kaulâ neng kitab Ihya, èngghi manabi lopot, ka'dinto bânnya' sè padâ ngajhi Ihya, Kè Sulaiman, Kè Ali, Kè Basit. Pateppa'aghi. Abit teman-teman pon. Ka'dissa' èterrangaghi, Imam Syafi'i ka'dinto nyabis dâ' ka Imam Malik radhiyallahu anhuma. Dhâddhi Imam Syafi'i ka'dinto nyabis ka Imam Malik. È bâktona nyabis, mangghi Imam Syafi'i ka'dinto mangghi jhârân dheng-ghândheng. Sakèng samangkèn ka'dinto mangghi mobil dheng-ghândheng. Atosan ka'dinto kèra-kèra 300 jhârân sè bâdâ neng Imam Malik. Jhârânna Imam Malik, karena Imam Malik ka'dinto kacètor kaya. Èngghi kacètor kaya. Samponna Imam Syafi'i ka'dinto ngolatè jhârân sè ghândheng, pas Imam Syafi'i adhâbu ka Imam Malik, "Ghândheng ajunan jhârânna sè ngarep ka'dinto." Oh, èngghi, bhunten sampèyan sadhâjâ. Sè sadhâjâ ka'dinto sè samangkèn mobil lho, èparèngaghi ka Imam Syafi'i, ka santrèna. Sadhâjâ lho, boh, ampon ajunan adhina. Kaulâ bilâ ngoca' sadhâjâ, sadhâjâ. Ka'dinto. Èngghi, coba ka ghuru apa, Kè Oom, Kè Oom ini. Nah, Kè Ganteng bilâ. Èparèngaghi. Anu, èngghi. Jasa. Carètana. Èngghi carètana Imam Malik sareng Imam Syafi'i. Èngghi berarti atè èngghi. Tapè bhunten, apa ka'dinto ta' nèng ka jhubâ' ka orèng laèn ka'dinto tetep ngobâti atè bâ' dhibi'. Dhâddhi belum tentu orèng sè kaya harta ka'dinto lebur ka dhunnya, jhughân belum tentu orèng sè ta' kaya harta, mèskèn harta ka'dinto ta' lebur ka dhunnya èngghi. Tergantung neng è atè. Wa qad hasarallahu ta'ala ad-dunya fil lahwi wal la'bil ladaini la yaltafitu ilaihima aqilun. Bân ongghu-ongghu ngarèngkes pasèra Ghustè Allah Ta'ala dâ' ka dhunnya è dhâlem bab nan-maènan bân permainan, permainan na'-kana' kènè' sè ta' kèra atolè dâ' ka nan-maènan ponapa sè pasèra orèng sè andi' akal. Dhâddhi ca'èpon sè musannif ka'dinto, mon abâ' lebur ka dhunnya, karna dhunnya èbhârâttaghi nan-maènan na'-kana'. Èngghi berarti mon orèng ghi' andi' akal, ta' kèra lebur ka tor-motoran, maksodda ka'dinto. Mon ghi' lebur ka tor-motoran, èngghi tabâli ka orèng sè andi' akal. Itu dhâbuna Kè Musannif èngghi. Wa la ya'ruju alaihima illa kullu ghabiyyin jahilin. Bân ta' maso', bân ta' ongghâ alaihima dâ' ka sè duwâ' nan-maènan, bân ta' maso' dâ' ka sè duwâ' nan-maènan, jhughân nan-maènan na'-kana' kènè'. Angèng pasèra bân-sabbhân orèng sè budhu, jahilin sè gendheng. Sè la budhu bâjâ gendheng. Wa qala ta'ala, maka dhâbu pasèra Ghustè Allah Ta'ala, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun ila ghairi dzalika." Bân tadâ' dhinèng kabâdâ'ân dhunnya, angèng panèka permainan, wa lahwun bân permainan, ila ghairi dzalika, sampè' laènna sè ètotor. Wa'lam, bân onènga sampèyan, anna zuhda fid dunya li ahlihi na'imun ajilun, wa la yastati'uhu illa man syarahallahu sadrahu bi isyraqi anwaril ma'rifati wal yaqini. Bân onènga sampèyan, sangana tapa è dâlem dhunnya, èkaandi' ahlina orèng sè tapa è dâlem dhunnya, ka'dinto kanè'matan, kasennengngan ajilun è samangkèn. Bân ta' mampu dâ' ka ngaollè tapa è dâlem dhunnya, angèng pasèra orèng sè ampon maddhengngaghi, sè ampon majembhâr pasèra Allah dâ' ka dhâdhâna orèng, kalabân mancorongnga cahaya-cahayana kennal dâ' ka Ghustè Allah, bân cahaya-cahayana kayakinan dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu bisa atè ka'dinto tapa è dhâlem dhunnya, ca'èpon Sayyidina Musannif, ka'dinto ampon ngaollè kanè'matan sè èngghi kanyamanan sè samangkèn, kanyamanan sè samangkèn. Bân ta' mampu dâ' ka bisa tapa è dhâlem dhunnya, kecuali orèng sè ampon èbukka' atèna sareng Ghustè Allah. Dhâddhi, bahasa kecuali orèng sè ampon èbukka' atèna sareng Ghustè Allah ka'dinto, sè jelas tetep bâdâ usaha dhâri bâ'-abâ'ân. Dhâddhi, tetep bâdâ usaha untuk bisa mokka', maka pas èbukka'. Mon laju neng-enneng ghânto kan ibarat samangkèn terro ka atè, èngghi kodhu angka'. Kan usahanya mana? Karena hidayah ka'dinto lèbât usaha. Dhâddhi, jahada dulu, fudu lanahdiyanna. Wa man jahada fina lanahdiyannahum subulana. Dhâddhi, kodhu bâdâ jahad, dhâddhi mèn buru pas petunjuk bisa dâteng dâ' ka abâ' ka'dinto. Qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu sareng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innan nura idza dakhalal qalba insyaraha lahu wanfasaha." Saongghuna cahaya, èteppa'na maso' ponapa cahaya dâ' ka atè, insyaraha lahu, maka jembhâr, maka paddhâng ponapa cahaya è kandi atè. Wanfasaha, bân jembhâr ponapa, maka jembhâr ponapa atè karna cahaya, wanfasaha, bân èngghi jembhâr, lapang ponapa atè karna cahaya. Qila, èdhâbuwâghi, "Fahal lidzalika min alamatin?" Dhâddhi bâdâ mator ka Kanjeng Nabi, maka bâ' èngghi panèka è kandi ka'dissa' sè ètotor maso'na cahaya ka atè ka'dinto, dhinèng min alamatin, dhinèng tandhâ, ponapa bâdâ tandhâna ka'dinto? Qala, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Na'am, èngghi." Dhâddhi bâdâ tandhâna abâ' ka'dinto èmaso'è cahaya, èmaso'è nor, sareng èparèngè nor sareng Ghustè Allah dâ' ka atè, sehingga atè ka'dinto bisa lodhâng, bisa jembhâr. Ponapa tandhâna? "At-tajafi an daril ghururi wal inabatu ila daril khuludi." Ka'dinto majhâu, marenggang dâri dhisa katèpo, dhisa katèpo èngghi ka'dinto dhunnya, wal inabatu, bân abâli nojjhu ila daril khuludi, dâ' ka dhisa langgeng. Dhâddhi, sè èpèkkèr ka'dinto urusan akhèrat. Dhâddhi, bârâmma cara abâ' ka'dinto odi'na neng è rè sarèna sè dhâddhiyâ nilai plus dâ' ka Ghustè Allah. Sè dhâddhiyâ nilai ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Maka ka'dinto berarti ampon tandhâ-tandhâna cahaya maso' dâ' ka atè. Wa qala alaihi salamu, bân adhâbu sareng Ghustè Nabi alaihi salam, "Az-zahadatu fid dunya turihul qalba." Dhinèng tapa è dhâlem dhunnya ka'dinto matennang dâ' ka atè. Wal badana, bân matennang dâ' ka bhâdhân. War raghbatu fid dunya, dhinèng lebur è dhâlem dhunnya, tuksirul hamma wal hazana, ka'dinto bisa mabânnya' dâ' ka kasossa'an, wal hazana, bân seddhi. Hamma ka'dinto kasossa'an sè ghi' bellun tèbâ, hazan ka'dinto kasossa'an sè ampon tèbâ, ca'èpon sè neng è moradhân. Dhâddhi, manabi tapa dâ' ka dhunnya ka'dinto bisa masenneng dâ' ka atè. Mangkana ca'èpon è dhâlem sabâgiyân kètab ka'dinto bâdâ katerrangan. Bâdâ katerrangan kadhi ka'dinto. Bâdâ katerrangan, "Arih nafsaka minat tadbiri. Fama qama bihi ghairuka lam taqum bihi anta li nafsika." Arih nafsaka minat tadbiri, masennengnga sampèyan dâ' ka abâ'na sampèyan dâri ngator è dhâlem urusan dhunnya. Fama qama bihi ghairuka, maka dhinèng parkara sè èlaksana'aghi laènna sampèyan. Lam taqum bihi anta li nafsika, panèka ta' bisa ngalaksana'aghi kalabân parkara ka'dinto, sampèyan dhibi' ta' bisa ngalaksana'aghi kalabân parkara ka'dinto, li nafsika, untuk abâ'na sampèyan. Dhâddhi, untuk matennang abâ' ka'dinto, maka è dhâlem urusan dhunnya, Èngghi jhâ' libur ngator-ngator sè ibaratnya kadhi ka'dinto. Manabi parkara sè ètangghung sareng Ghustè Allah, karna wiruka ka'dinto sè maksud Ghustè Allah. Manabi parkara sè ampon ètangghung Ghustè Allah, maka ta' osa repot-repot èator dhibi'. Tapè manabi parkara sè ta' ètangghung, dhâddhi untuk matennang abâ' ka'dinto, maka è dâlem urusan dhunnya, èngghi jhâ' libur ngator-ngator sè ibaratnya kadhi ka'dinto. Manabi parkara sè ètangghung sareng Ghustè Allah, karna wiruka ka'dinto sè maksud Ghustè Allah. Manabi parkara sè ampon ètangghung Ghustè Allah, maka ta' osa repot-repot èator dhibi'. Tapè manabi parkara sè ta' ètangghung bân Ghustè Allah, èngghi ka'dinto sè kodhu èator. Ponapa parkara sè ètangghung sareng Ghustè Allah, èngghi ka'dinto rezeki. Parkara sè ètangghung. Manabi parkara sè ta' ètangghung, ibadah. Sobung Ghustè Allah nangghung ibadah, sobung. Engko' aberri' ibadah dâ' ka orèng sobung, manabi engko' aparèng rezeki, ibadah gitu. Dhâddhi, manabi neng urusan ibadah, ya ator-ator. Bârâmma sè kèra nyamana, manabi neng urusan kadhunnya'an, èngghi tetep jalani usaha, tetep usaha. Tapè ta' osa ruwet-ruwet, kèbâ tennang, gitu. Kèbâ tennang. Ca'èpon sabâgiyân ulama modern, ulama samangkènan, èngghi ulama modern. Manabi è dâlem kaodi'ân è saarè, kaulâ bân sampèyan ka'dinto, ca'èpon ulama samangkènan nèka, tinggal tasebbut ulama. Manabi è dâlem kaodi'ân samangkèn, abâ' ka'dinto ta' pernah mèkkèr jhâlânna dârâ neng è dâlem bhâdhân. Ta' pernah mèkkèr jhâlânna aèng bilâ ngènom ka tabu'. Jhughân ta' pernah mèkkèr aghulessa ka kanan è dâlem tabu'. Kan katonna pasra, lè. Sè bâdâ dâlem bhâdhân kan pasra. Maka manabi abâ' pasra neng è ka'dinto, jhughân pasra neng è odi' è lorra bhâdhân. Kalabân sabâb ka'dinto, atè bisa tennang. Ca'èpon ulama samangkènan nganti ka'dinto. Èngghi ponapa sè ulama samangkènan, kèng ka'dinto sè buru èkaèdhing bhâdhân kaulâ. Dhâddhi manabi abâ' ka'dinto neng è urusan, ponapa nyamana, jhâlânna parkara sè bâdâ dâlem bhâdhân, akadhi jhâlânna dârâ, jhâlânna aèng sè maso' ka bhâdhân, terros dhâggi' èbuwâng ka WC. Pokokna parjhâlânan sè bâdâ dâlem bhâdhân ka'dinto abâ' ta' pernah mèkkèr. Cè' padâ remma', padâ bârâ', padâ tèmor, ta' pernah mèkkèr, ta' jhâlân. Anu, nabi bilâ dârâ maso', lastarè, mon. Dhâddhi, ka'dinto ta' pernah mèkkèr, maka neng è lorra ka'dinto jhughân ta' matè pèkkèr, langsung taslim, pasra'aghi dâ' ka Ghustè Allah, maka bisa tennang ketika ka'dinto. Wallahu subhanahu wa ta'ala.